bayap song no jotono no phung kaham kai tongbai haklai kaham no tongnai nei amo kaham no tamni ke ni belai ke tongthana jora karon ke asuk din ni pore asuk satung tungui tonglai ma tongmalaya kos tonglai ini no jotono khairok jagoi wati rikha nokor bai wati bai ke thanda ke belai ke tongthokka khasrangka alam mangsuka norbo alam mangkana hinai khaklayo ke tini wati phono sangke berana hinai menchimi planning hajak sangtini wati phono kisa beralainai chini nokgarani tara sungbai borobo sungno menchimi request kemani ambade bayap song noro nai tongni champion thang suna hambai kaham tongli thanda kai aram kai noko kesan kesan tonglai bayap song sung berena hima jagao sapajak kabuk narok nugun saima kana na naji ini wati ingai ekdom shari lo blog mungi dongka narok ke tok nugun saima kana sang bo jaga berena paijak obon ke montang kaisbon thangya ko sang naro so baya ko tin puila just isa video kan watin bagai lama rogo video kamani ya amo kisa video kaina ka ekdom najotok ngi tongka barabai sing joto jagano joto site no share log nugi anda tundo nugia ekdom share bangun bagai balai najotok ngi ni awati jorok ni ekdom najotok nukika jaba wati ya Israel bolong ke bani wati ni share kabang jak balai najotok baik bayap song sung tana se ke pelai tong laika kisa botang layai kham bangai rok demo te rok pal ke tanai salai zaman pore taman se do laika tan ke jeng nobo let thang lama bo watin bagai te phaimo let ka samoro sumno se saita sar saita rokna am bagai jeng thana bagai se laika lake kisa botang kono na joto nukha ni kamuza ayang ngetong share vlog masih haji nu share asli bangka sengkipil mazarano share yen jat wati phano borok bangkha belai no ei salu thandang keba borok no tonglaija sirmai sirlai tongyang bo tonglaija sai ana bo bal no bobai gari na sirlaija gari keseng kibelaja bayap so olabo khaipu ke o bolong ronus nugia ekdom siari kabang ayang bayang siari bangun bagai sama bolong ronus nugia gai bayap song asno tini video short no hambai ro kisisa video no engke bayap song ro all short video nai tongmuno naituk jakke ano subscribe khaidi tamke norong hamjak nango ano support khaidi asno hambai tei katal video rok Punislai norong aro segang sogyan bagai bell icon no sindi hambai.